Urian ni Tuhan na hinalonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus tapasada roha do pikirata dinalaho taruli hita siyan hata ni Tuhan di bagasan tikyon martangnya kita. Dameni di bata na sumurung siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ati roha do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Damang dainang hata ni Tuhan na sartu hita dia pala partikyanon. Dienek may siyan epagilium di si Lukas biddu siya. Mamuka may siyan ayat 22. Masohok may sahat tu ayat 27. Hujau kami matu hita ganuk marsada-sada odo hata ni Tuhatta. Los di dogma. Ia anak ni julmai ikon gudang do taunon na. Bulokonon niaka panungganay. Situan ni malim do si boto surat do ibana. Dungi pusaud do jala mulak mangulu do diari patuluhon. Tusaluhut na madidok. Ia dong nanang manghitunau di sodahum madirina. Dituhuk ma ari-ari hau pinar silang na tu ibana. Lau manghitunau. Ayaguan hosa ma nanaing paluan hosana. Alay na aguan hosa ala niau. Ido na pangulhosa. Ayaha maguna na di jolma. Nang nasa portibiot diomo. Anggo diago dirina las mago disi. Asa na olo maila ala niau do ala niak kahataki. Pelau ni anak ni jolma ido ibana. Dinaro ibana di bagasan hasangapon na di ibana doh na diamai. Rapon akka suru-suruan na badiay. Alai tutudo hatakon tuhamu. Adong do di bana jongjong di son. Na so tu pamangay hamatean. So jolo di ida roh harajaon ni debata. Ido yang usahana. Damang dainang na hinalonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Molo taparwahon agama na balgasonari di portibiot ima agama Karistan. Hampir 3 milyar gudang na. Alay puhado ima hakristinon na. Gudang do memang terdata do ibana ga bihala Karistan. Alay pangalahon na daudo siyan hakristenon. Mangalakup, mangoto-otoi, doh mangulan akka narumar na maralo tulomo ni rohani debata. Hapes sa sitong na amanginang, molo adong sekitar hampir 2 milyar majod tabada tapastina. Na 2 milyaron marpangalaho hobar tulomo ni rohani Kristus. Mangulaon hobar tu sakap ni debata. Marroha hobar tu rohani debata. Yakek kami amanginang. Pasti portibion di bagasan las di roha. Di bagasan hadameon. Jala di bagasan holong ni roha. Alay jujur mahita manginang. Portibio sonari nungalam lumlam. Dihita kadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Di barita na uli na sahat tuhita di apala partikyanon. Dung roh Jesus pajupang doa kasisyan na. Rahudul nasida. Di suku Jesus matu kasisyan na nasa 12 halaki. Bohado pamikiriw ni Jol mataringot iban. Ise do sa sitong na iban na di rohanya ka humaliang. Molo tajaha amanginang siya naya sa 10. Adong nama dokot iban na si Elia.
Adong nama dokot ibana si Yohanes Padidi. Adong nama dokot ibana kapanurirang na mula mangolo. Alay sada na di hati dakon si Simon Petrus. Dido si Simon Petrus do ibana do debata. Kristus ni debata do. Di ayat napa 20. Dung dihajong joko si Simon Petrus songoni. Di popai manang diorai Tuhan Yesus makasisiana. Asa unang dipabotohon salhu na tuak kahumaliang. Laos di bagasan TKI di patu-patuhan Yesus mamusenang aka pangajarion na tumas sa uli tuak kasisiana. Dido ibana ma nang pe ibana Mesias ala ikon mangay akan nasi do ibana. Ia anak ni Jolmai ikon gudang do taunon na. Gibolokon ibana, dilising ibana, baka sape di pusa, sape tu na mate ibana. Isi mana mamusa ibana di bagasan ayat 22 di si tuan ni malim si boto surat aka petinggi ido nama Musa ibana, ido nama persuada ibana. Jelekon ayon ni Yesus du saluhut nai. Las didok Tuhan Yesus mamusenang. Dung dipaboton ibana naneng masa tu ibana. Nekon hehe do ibana musenang dari patoluhon. Alini dipangido matakas tuak kasisiana asa saluhutna sisian ni Tuhan Yesus manu akasilang jalan mangitun ibana. Bahkan maparsuada dirina. Oma manginang natung masay reko situtu ikon boto otta di bagasan nakaparngoluon. Basa hamidokon reko botota di bagasan nakaparngoluon. Asa tarida maha kristenoni. So na hamidokon nakaningan gudang do di tonga-tonga portibion karisten. Ale dang bo iba na maparsuada dirina. Dang bo iba na manhu silangna. Dungro si tao na tor madili do ibana. Dungro hasusaan tor ditinggal do akahaporsyon na. Baka gudang do na maninggal na kristenon ala na maila. O man amasa amanginang. Statusnya Kristen. Statusnya adalah pengikut Yesus. Tapi tingkah lakunya pangalahona. Maralo tuh lomoni rohani di bata. Dang boy manhu silang. Dangolo mamorsan diri. Dangolo mapersuada dirina. Hagiotnya kapardagingon do petotong diulah di bagasan nakangoluna. Alai dihita saluh na manginang na mabegehatan ni Tuhan nasa tuhita dia pala partikyanon. Dipaingot Tuhan Yesus tuhita ganuk marsada-sada. Asa tatu silang tagaduk ari. Asa ta par suadahon dirita. Lapatan na ta orok akahagiu na kapardagingon. Jala molotung pe amanginang. Ro akahasusaan. Na ro mangarongom ngoluta. Unang ta tinggalon akahaporsyota. Unang ta parsuada Tuhan. Gudang no memang sonari maila jol magabi karisten. Gudang no jol memang pailahot tong di pailahala Kristen. Tapatan ng songod dia Kristen ibana alay mangalakup. Kristen ibana alay mangototoy. Kristen ibana alay mangulan akan narumar di bagasan nakaparngoluon. Aka jolma si songonon. Takas do dido imat Tuhan Yesus. Ia moloro ibana nasa jolma na maila. Nasa jolma na sonaho di bagasan hati gorana anak ni jolmai manang Kristus sipe. Dang majakot ibana di haroroni Kristus na padua halion. Huria na hinolonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Sonari amanginang tabay majo. Ruji-ruji di bagasa nakaparngolota. Hobar tu ujahan
Nasa tuhita dia pala partikino di bata jumulu makaulongi ho. Na parjolo sa halia manginang di paingot tuhita ganuk marsada-sada. Di bata memang nunga jumulo makaholongi hita marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Roy bana tu portibion di suadaho dirina, di peleho dirina, di parsilakon ibana di tu akasilang na doki asa malua kita syari. Saluhut nai pataridan holong ni debata. Nunga takas tahilala, nunga takas tahatidak,kon nunga takas tajalo. Haluaon na pinatupan ni Yesus Kristus tu hita. Holong ni rohanay na tung masay balgas itu tu. Di piyo do hita gabi anak kon na. Di peleho do dirina makaholong hita. Alini nak kita pa manginang ikot taholongi matotong Tuhani di bagasan parngolota. Unang adong be akaulan na rumar. Unang adong be akaulaon na maralo tulomo ni rohani debata. Unang adong be akaulaon na manibil sa lomo ni rohani debata. Alay ikot jongjong mahita di bagasan holong ni debatay. Napadua ho damang day nang nalonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ala na debata nung nga makaholong hita parjolo, berarti hita pe ikko ni mataula maholong ni rohay. Taholongi ma debata sen nasa rohatta. Di bagasan nakaulota. Di bagasan nakasakap ni rohatta. Ikko tapataridaw maholong ni rohay, marhite-hite na taparswada dirita. Napatan na songod dia, unang behita amanginang. Na manguluon, mangulahon nakka, na maralo tulomo ni rohani debata. Di tonga-tonga parumatanggaon, ikot tapatujulo maholong ni rohani debatay. Unang be marbadai, unang be ibarat na mangototoy, unang be merasa dirina lebih denggat na asing. Aka pangalaw si songonon naso di lomohon debata. Alay, ikugo holong ni roha mahita. Damang din na nalonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan na sa minggon, ditikinaro Paus Franciscus to Indonesia. Antara tanggal 3 sa tanggal 6 imana di Indonesia. Adong jamita di ibana bahkan yaki kami sangat viral waka jamitanay. Gudang do hala kariste makutip kata-kata manang cuplikan-cuplikan di jamitanay. Taringot holong, taringat maparsuada diri lo na asing. Jala di timeline Facebook, WA, Instagram, Twitter lo na asing. Mungkin gudang do nakita mangulahon, mabay status. Alin nagabi ruji-ruji tu hita manginang, mapakor hodo status na tabahini di bagasan parngolot. Taulah hodoi manang tao. Mono hulang status sa bingdoi, marisuang no saluh na. Alay molo ima tabay status gabi tahangoluhoni, maripola do di bagasan nakaparngolot. Naneng nonon nami marhite-hite akasuku-suku dia manginang. Asa takas maju tarajumi. Bohado tutu. Akai pola ni jamita di bagasan nakaparngota. Akai pola ni status na tabay. Alay, ikot tarida mai di bagasan nakapangalahon na dingka. Naparpu dia manginang. Adong masada carita. Adong masahala Kristen. Kristen na tutudoy bana. Di sadatiki, di ulahon ibana makaulah na marbarita na uli. Marjamita ibana, mamuda ibana, doa kala na asing. Gudang no nataruli. Ale adong mamusenang na diri dinasida, na poso ni debata, naho di bagas na nakasitongan ni debata. Marhalo. Tu parjamita. Tidok nasida. Parjamita on dang tutu. Sisian ni debata.
ditakuk ma parjami tau. Dibuang ma tululuan na toro. Dihakimi ma ibana. Didok ma asa ditarik ibana sa luhukna akka jami tanay. Jala dipasahak may mana tuaka pangarehe. Alay anggo ibana nang penunga hamatian diadopi ibana. Alam oleh ibana meninggalun haporsyana. Totong do dipajojor ibana taringot tu debata. Holong ni Kristus naung jinalo di ibana di bagasan nakapar ngoronna. Dipamate bay mana. Dilempari may mana sampai mate. Gor ni imana adong notar surat di buku Nabadiat Taima Stefanus. Dia rela mati. Dia tetap mempertahankan iman. Dan dia menjadi martir yang pertama setelah Kristus. Tapi dia tetap berdiri di dalam kebenaran. Walaupun nyawa menjadi taruhannya. Tetapi dia tetap mempertahankannya. Maka kita juga harus demikian Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Alana debata nunga parjulu maka holong hita. Alana debata nunga parjulu maka kopita. Aleni tahokok ma debata di bagasan naka parnglota. Unang beta ulahun akka hagyod naka pardagingon. Unang be akka ulan narumar ta ulah di bagasan naka parnglota. Alay ulahun di debata ma. Tatuhu masilang tak. Tapor sama kasih taunota di bagasan Kristus. Asa parto hapita di harajaun di debata. Amin martanya kita. Mauliate hupasa ruanami tuho ali di bata nami di bata Jehovah. Didenggan di basam di asini roham. Taruli situ dohami Tuhan. Marhi tihiti hatam di apala partikyanon. Lopokom hatamon. Marurak marparbue di bagasan ngulu nami ganuk marsada-sada. Muliate Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus martangya kami tuho. Amin. Horas madihita kadamang dot dainang Tuhan Yesus mamasu-masu hita.